hablar sobre el manejo del arte en el bruxismo. Antes que nada tenemos que saber que este tema es fundamental para nosotros como odontólogos porque más del 40% de la población sufren de bruxismo y no lo saben. Entonces, para esto vamos a continuar con la definición. ¿Qué es el bruxismo? El bruxismo es una actividad muscular masticatoria repetitiva caracterizada por el apretamiento de los dientes y o empuje de la mandíbula. Además de eso, cabe recalcar que es un movimiento involuntario que hace el cuerpo en muchas ocasiones. Antes que nada, vamos a continuar con la historia porque tenemos que conocer el pasado de cómo se estudió el bruxismo para saber cómo llegaron hasta donde estamos. Entonces, en la antigüedad, antes del siglo XVIII, Hipócrates, el padre de la medicina, se hacía muchas inquietudes acerca del bruxismo, ya que él observaba casos de rechinamiento dental, pero no entendía su causa. Él los atribuía a factores físicos o creencias culturales. En el siglo XIX, Pierre Fauchard comenzó estudios médicos y odontológicos, ya que él creía que el bruxismo era causado por problemas mecánicos como la mala alineación de los dientes. Para él, el tratamiento del bruxismo era desgastar aún más los dientes para colocar las prótesis que en ese tiempo pues, se usaban. A principios del siglo XX, Mary y Sigmund Freud introdujeron el término de bruxismo como tal, que significa morder, y empezaron a relacionarlo con el sistema nervioso. O sea, ellos se dieron cuenta que el bruxismo no era como tal un problema solo de los dientes, sino que venía de muchas cosas más adentro. A mitad del siglo XX, Benjamin Jackelson empezó a asociar el bruxismo con el estrés y factores psicológicos. Además de eso, él creó la clasificación entre el bruxismo diurno y el bruxismo nocturno. A finales del siglo XX, Gilles Lavin empezó a hacer estudios del sueño donde descubrió la relación del bruxismo con microdespertares y actividad cerebral durante el sueño. Él usaba estudios como la polisomnografía, que estudia las apneas que tienen los pacientes al dormir, y los microdespertares. Además de eso, se dio cuenta de los movimientos involuntarios que tenían los pacientes a la hora de dormir. Y del siglo XXI hasta acá, Frank Loveso lo que hizo fue reconocer el bruxismo como un trastorno multifactorial. O sea, cada uno de los autores que les hemos presentado proponían una hipótesis de la cual no estaban equivocados. Él los reconoció todos y por eso el bruxismo es un factor multifactorial. Además de eso, desarrolló tratamientos como férulas dentales o terapias de manejo del estrés. Él se dio cuenta que el bruxismo no se puede como tal eliminar porque pues son muchas las causas. Lo que hay que hacer es tratarlo y manejarlo para que no se agraven las cosas. Bueno, como les decía, hasta la clasificación de los tiempos. La primera es de sueño, en la que se está asociado a microdespertares y actividades del sistema nervioso autónomo. O sea, son movimientos que genera el sistema nervioso sin saberlo. El paciente puede que tenga bruxismo en las noches y se despierta y como si nada. O de vigilia, que es cuando estamos despiertos, está asociado a factores psicosociales o hábitos de concentración. Esto lo podemos ver cuando estamos sumamente concentrados, que apretamos los dientes sin darnos cuenta. También lo podemos ver en personas que consumen sustancias psicoactivas que generan estos movimientos. Y la siguiente clasificación es la de movimientos, como lo decía anteriormente. Está la de apretar, que se hace cuando uno está enojado o está concentrado. Son movimientos involuntarios. Lo que hace es que se generen unas fuerzas oclusales sin necesidad de generar lateralidades, y esto va a desgastar o va a generar microfracturas. La siguiente clasificación es de rechinar, a comparación de la otra. Esta sí tiene movimientos laterales y se ve más que todo en estudios de sueño cuando duermen, o en pacientes que consumen sustancias psicoactivas, que se ven estos típicos movimientos. La siguiente es el golpeteo. Esta, aunque no es tan común de ver, literalmente la podemos ver cuando tenemos mucho frío y se generan esos movimientos involuntarios. Aunque no es tan común, como lo dije, esta puede generar sobrecargas en el ligamento periodontal y a futuro pérdidas dentales.
Bueno, en cuanto a la etiología del bruxismo, tenemos que el bruxismo es de carácter multifactorial. Entonces, existen múltiples causas que nos va a generar el bruxismo. En el modelo actual nos propone que el bruxismo aparece cuando hay una predisposición del sistema nervioso central, acompañado de otros factores como son las fallas en las restauraciones, factores neurológicos, el consumo de sustancias, los trastornos del sueño y factores contribuyentes a ello. Es decir, que no todos los pacientes que sufran de estrés van a sufrir de bruxismo, sino que va a haber una base neurobiológica previa que me va a permitir este fenómeno. Por otro lado tenemos el estrés y la ansiedad, que el estrés es un factor importante, pero que no va a influir directamente en los dientes, sino que este va a afectar el sistema nervioso, ya que al generar el estrés se va a activar un eje hipotálamo-hipófisis adrenal, que este me va a aumentar el cortisol y me va a producir un aumento en la excitabilidad neuronal y disminución en el control inhibitorio, que esto nos va a dar resultado a que el cerebro pierda el control de regular los movimientos de los músculos y me va a facilitar a la aparición del bruxismo. En cuanto a los trastornos del sueño, tenemos que está muy estrechamente relacionado con la fisiología del sueño, ya que al dormirse el cerebro no va a estar completamente inactivo, sino que va a pasar una serie de eventos como son los microdespertares, que va a suceder una secuencia que va a presentar dos hechos importantes, que es el bruxismo, es involuntario, y a la hora de dormir el paciente no va a ser consciente de lo que presenta. En cuanto a los factores neurológicos, es el aspecto más importante en el bruxismo, como anteriormente lo dije, por su base neurobiológica, ya que en el movimiento va a haber un control de circuitos por el sistema nervioso, que principalmente participan los ganglios basales, que son los que regulan la precisión de los movimientos. Y estos circuitos se van a dar gracias a los neurotransmisores como la dopamina y la serotonina, que al alterar estos neurotransmisores me va a generar una pérdida de control de los movimientos finos y movimientos involuntarios. Además, esto me va a indicar que, como explica el bruxismo, se asocia a trastornos como neurológicos y el uso de medicamentos que alteran los neurotransmisores. En cuanto al consumo de sustancias, tenemos que la cafeína, el alcohol y la nicotina, el tabaco, me va a generar unas alteraciones en el sistema nervioso central, como por ejemplo en la cafeína me va a alterar me va a aumentar la excitabilidad neuronal, en el alcohol me va a alterar el sueño y en el tabaco me va a alterar la dopamina. En algunos fármacos antidepresivos me va a alterar los niveles de dopamina y por eso me va a pasar o me va a facilitar la contracción de los músculos. En cuanto a los factores contribuyentes, son factores que no causan como tal la enfermedad, pero sí como que agravan el bruxismo, como son los malos hábitos, la micofagia, la mordedura de objetos y factores como emocionales crónicos. En cuanto a la fisiopatología del bruxismo, vamos a explicar cómo el bruxismo se produce en nuestro organismo. Entonces, un punto clave es que el movimiento se genera por el sistema nervioso. Entonces, esto a través de un patrón motor clave, autónomo. En cuanto a la actividad muscular, tenemos que el bruxismo genera una hiperactividad en los músculos masticatorios, como principalmente son los maceteros y el temporal. Esto me va a generar movimientos involuntarios y repetitivos que el paciente no va a poder controlar y se va a manifestar como apretamiento, rechinamiento. Esto va a ser de corta duración pero de alta intensidad. En cuanto a la participación del sistema nervioso, el movimiento mandibular va a estar regulado por la corteza cerebral, los ganglios
basales, que son los que controlan el movimiento, y el tronco encefálico. En los microdespertares y su activación va a tener una secuencia. Entonces, este es como un factor importante en el bruxismo, ya que sucede el microdespertar, que es la activación del cerebro y la cortical. Después, seguido de eso, viene la activación del sistema nervioso autónomo. Después me va a aumentar la frecuencia cardíaca y me va a activar los músculos masticatorios, que me va a provocar el episodio del bruxismo. Bueno, ya dentro de las manifestaciones clínicas tenemos que el bruxismo es una hiperactividad caracterizada por el apretamiento o el estrechamiento dental durante el sueño o la vigilia. Sus manifestaciones clínicas son variadas, incluyendo estructuras dentales, articulares, musculares y periodontales. Dentro de las manifestaciones dentales tenemos la trisión, que es el signo clínico más evidente del bruxismo, donde observamos superficies planas brillantes, facetas de desgastes, reducción de la altura cuspidia. En la exposición inclinaria es cuando el desgaste es más avanzado y se observa la dentina afectada, y observamos hipersensibilidad dental y cambios de colores amarillentos. Encontramos las fracturas dentales, donde principalmente se observan microfracturas del esmalte, fracturas de cúspides, movilidad dental en casos severos y avanzados y sobrecargas del cráneo. Dentro de las manifestaciones musculares tenemos que se relacionan principalmente con la hiperactividad de los músculos de la masticación, y el primero es el músculo muscular, conocido como mialgia. Este es más en el temporal y el macetero, ya que estos son los músculos encargados en la apertura y el cierre de la boca. Tenemos la fatiga muscular, que es la sensación del cansancio al despertar, y a este se le conoce como el bruxismo del sueño. Tenemos la hipertrofia muscular, que este puede ser unilateral o bilateral, y es el aumento del volumen del macetero. Y por último tenemos la limitación de la apertura, que es cuando hay una contracción severa de los músculos, más conocido como trismus. Ya como manifestación articular, pues el bruxismo puede contribuir a varias patologías de la articulación temporomandibular, como lesiones de la articulación temporomandibular, ruidos articulares como clic o crepitación, desviaciones mandibulares durante la apertura, y también pueden desviarse hacia cuadros más específicos, como lo son el dolor bifacial, el desplazamiento discal con y sin reducción, la arteritis de la ATM y la artralgia de la ATM. Y ya como manifestaciones periodontales tenemos el estrechamiento del ligamento periodontal, la sobrecarga cruzal, la recesión gingival y la movilidad dental. Y ya dentro del diagnóstico, pues este principalmente es clínico, aunque también tenemos que tener en cuenta lo que nos cuenta el paciente y cómo ha sido el avance pues, del bruxismo. Lo primero es la clasificación, que nos dice el Consenso Internacional que hay tres tipos de bruxismo. El primero es el bruxismo posible, que es basado en el autoinforme que nos brinda el paciente en la consulta. El segundo es el bruxismo posible, que es sobre el autoinforme y la evidencia clínica que observamos pues, hacer la evaluación. Y el último es el bruxismo definitivo, que es confirmado con estudios documentados como lo son la polisomografía o el EMG. Ya dentro de la anamnesis, pues que se va conjunto a la historia clínica, se le tiene que hacer ciertas preguntas al paciente para llevar el diagnóstico que sea más asertivo. Algunas de estas preguntas es si aprieta o rechina los dientes, si alguien durante el sueño lo ha escuchado rechinar los dientes, si tiene dolor al despertar, si presenta estrés o ansiedad o cefaleas matutinas. Ya dentro del examen clínico, pues tenemos que hacer una evaluación dental en la cual encontraremos facetas de desgaste, fracturas o restauraciones desadaptadas o fallidas. Dentro de la evaluación muscular, pues tenemos que palpar el macetero y el temporal, que son los músculos como más asociados a esta patología. Entonces encontraremos dolor a la palpación y hipertrofia. En la evaluación articular encontraremos ruidos de la ATM, dolor y trayectoria mandibular. Y en la evaluación periodontal pues encontraremos trauma y movilidad dental. Ya por último tenemos los métodos instrumentales que se encargan principalmente en realizar investigación en casos muy avanzados. Primero tenemos la polisomografía, que es el doble estándar y nos permite confirmar el bruxismo del sueño. Después tenemos la electromiografía, que evalúa la actividad muscular. Y por último, los dispositivos portátiles como lo son el brujo y el bike strip, que son alternativas clínicas. Y ya por último, pues tenemos que realizar un diagnóstico diferencial, porque el bruxismo es una patología, pero no siempre es asociada a ciertas cosas. Entonces, pues aparte de esto, tenemos trastornos temporomandibulares que también producen dolor y ruidos, pero no siempre son asociados al bruxismo. También tenemos las lesiones cervicales no cariosas, que
pueden ser más relacionados a la oración, a la erosión o a la fracción. Y también tenemos la caries dental, que puede generar sensibilidad y desgaste, pero se puede ser de origen bacteriano. Bueno, ahora hablando en el arte del manejo del bruxismo, como ya se ha mencionado, pues el bruxismo es el apretamiento de los dientes por un empuje o por una tensión mandibular. Tenemos que tener en cuenta que el bruxismo no es solo una patología, sino que también presenta, que puede llegar a ser una condición si hay signos clínicos negativos, como el desgaste, las fracturas, y también pues hay que tener en cuenta los otros factores etiológicos que se ven asociados al bruxismo, como ya los mencionaron, pues también pueden ser el estrés, la ansiedad y todos los demás. Entonces, para todo esto, pues es muy importante como unir todas estas variables, todos estos factores, para así poder orientar el tratamiento, no como tal solo al bruxismo, sino también poder manejar estos factores, pues manejar el estrés, manejar todo lo demás y pues prevenir complicaciones a futuro. Bueno, la palabra arte en la rehabilitación oral hace referencia más que todo a la capacidad que tiene el profesional, es decir, el odontólogo, el especialista, a poder integrar el juicio clínico, las habilidades clínicas y la experiencia para así poder desarrollar un plan integral especializado para cada paciente, porque cada paciente tiene necesidades diferentes, entonces es muy importante hacer un plan integral para cada uno. Adicional, pues se deben valorar ciertas variables como la estructura dental, la función oclusal que tiene el paciente y así poder dar un pronóstico a largo plazo y que sea verdadero. Bueno, por eso también es importante realizar un enfoque individualizado, como ya lo mencioné, porque cada paciente es diferente. Entonces, se debe analizar detalladamente la oclusión del paciente, los contactos prematuros y las interferencias oclusales que tiene. Y asimismo considerar los factores tanto sistémicos como psicosociales, ya sea si el paciente ingiere medicamentos, sustancias anticonceptivas, si presenta apnea del sueño, si tiene antecedentes de estrés, de ansiedad, etc. Para poder reunir todo eso y establecer el diagnóstico preciso y un plan de tratamiento según las necesidades del paciente. Además de eso, pues se debe realizar la evaluación clínica en la que se incluya el desgaste dental severo que puede uno presentar el paciente, si tiene fracturas o restauraciones fallidas, evaluar también la condición de los tejidos periodontales, pues porque como ya se mencionó, al rechinar los dientes y el apretamiento puede afectar ese tejido y pues ocasionar la pérdida dental. También evaluar los músculos masticatorios si llegan a presentar dolor, inflamación y todo eso, y también la articulación temporomandibular, ver si tiene limitación de apertura, si tiene sintomatología, dolor articular o ruidos articulares. También evaluar la oclusión del paciente, ver cómo se ve afectada y pues igual los factores psicológicos como el estrés. Bueno, el diseño de pacientes con bruxismo es un desafío clínico para los odontólogos, ya que no solamente se tiene que evaluar la estética, sino que también es muy importante la función. Entonces, por esto, como hablando del término de función, es muy importante recuperar tanto la anatomía dental, establecer las proporciones pues, correctas de los dientes y mantener una armonía gingival. Y en la parte de función también es muy importante pues, restablecer una dimensión vertical para que el paciente pueda tener pues, las puertas oclusales como que estén niveladas. Bueno, es muy importante como mantener un equilibrio entre la estética y la función, porque si hay estética y función, el tratamiento puede fracasar completamente y pues la idea es que sea duradero. Entonces, bueno, como lo mencioné, debe tener un equilibrio entre la estética, la función y la resistencia. La estética implica seleccionar ciertos materiales que reproduzcan las características de la anatomía dental pues, de los dientes naturales. La función es la capacidad para no generar un daño estructural o articular. Y la resistencia, que es la capacidad que tengan estos materiales para soportar las cargas y las fuerzas oclusales. Por esto es muy importante que el profesional integre todas estas variables, integre los factores biológicos, los etiológicos y todo, para tomar decisiones y como priorizar que las restauraciones sean duraderas sin comprometerlas. Bueno, como materiales restauradores que se pueden ver en el bruxismo, tenemos tres. El primero es las resinas compuestas, es un material que sirve como estética y es de bajo costo.
Sin embargo, es muy susceptible al desgaste y a la fractura, por eso no es tan usada, pero esto usualmente se usa en la fase diagnóstica o en la fase inicial antes de que ya se dé un tratamiento definitivo. Ya como definitivos pues tenemos materiales cerámicos como el de silicato de litio y la circonio, que son muy resistentes al desgaste, a la fractura y a las zonas de altas cargas. Estos dos materiales se usan más que todo cuando ya el paciente está en una etapa severa. Actualmente hay una estrategia que se llama estrategia escalonada, que es que primero se realiza la restauración con resina compuesta, que es en la fase diagnóstica, y ya cuando sea un tratamiento integral, ahí sí se da una restauración definitiva, o ya sea en silicato de litio o en circonio según las necesidades que el paciente tenga. Bueno, como ya había mencionado, pues lo importante es que estas restauraciones duren. Entonces, para esto muchas veces hay fuerzas oclusales excesivas y lo que hace es que fracasen las restauraciones. Una de las principales fallas que se pueden ver son las fracturas, el desgaste o que haya una filtración marginal. Por esto es muy importante tener ciertos factores en cuenta para que las restauraciones sean exitosas, como la selección de material, como se mencionó, pues que sean cerámicas para que soporten estas cajas, que el diseño esté correcto según la función del paciente, que no se vaya a alterar la oclusión ni la dimensión vertical, que haya el control de fuerzas oclusales y, lo más importante, usar férmulas de protección ya una vez esté realizada las restauraciones. Todo esto no solamente es como tratar el desgaste, sino que también tenemos que tener en cuenta los factores etiológicos. Entonces, por eso es muy importante realizar un enfoque preventivo en el que se puedan evitar complicaciones futuras. Entonces, bueno, visión a largo plazo, pues para que las restauraciones duren, se deben realizar controles periódicos en el cual se evalúen los ajustes oclusales, el estado de las restauraciones y igualmente pues, se haga como el control de las férmulas oclusales para que el tratamiento se mantenga y se conserve. Y ya como por último, el arte pues es la capacidad que tiene el profesional. Entonces es muy importante que el profesional equilibre la estética, la función y la resistencia, como individualizándolo en cada paciente según las necesidades y el estado en el que esté cada paciente. Bueno, como opciones de tratamiento, como se mencionó, pues no solamente es tratar el bruxismo, sino también los factores etiológicos. Entonces, tenemos las férmulas oclusales, que su objetivo principal es proteger y prevenir el desgaste. Entonces, tenemos las rígidas, que están elaboradas en resina acrílica y que son más que todo indicadas para usarlas en la noche, ya que generan mayor estabilidad oclusal y el control de contactos dentarios, y esto ayuda a disminuir la actividad muscular y pues los dolores. Tenemos las bandas, que son materiales elásticos y se usan más que todo en casos iniciales cuando el bruxismo no está tan avanzado, ya que es mayor comodidad y tiene una eficacia variable. Pero una de las desventajas es que puede aumentar la actividad muscular. Y ya como función protectora están las que evitan el contacto directo entre los dientes para prevenir el desgaste y que el bruxismo pues no vaya a mayores y no haya una sobrecarga articular. Y eso pues disminuye el dolor. Otro tratamiento es la rehabilitación oral. Esto es más que todo en casos muy severos, cuando ya hay una pérdida considerable de estructura dental. Se usa más que todo para restaurar la dimensión vertical y obviamente la función y la estética. En esta rehabilitación se va a realizar un enfoque completo, ya que muchas veces pues, hay exposición de dentina, entonces pues, se debe realizar como otros tipos de tratamientos y no solamente como poner las carillas y ya. Y está la reconstrucción del desgaste, que es una opción no tan invasiva, que no afecta tanto el tejido dental, y se usan materiales resistentes como la resina compuesta, usando coronas o carillas, pues cuando la destrucción dental no está tan avanzada. Y ya por último, hay que mantener un manejo interdisciplinario en la que se unan como varias áreas de la salud, como la psicología para tratar el estrés y la ansiedad por una terapia cognitivo-conductual que ayuda a controlar los hábitos y el bruxismo de vigilia, o sea, para poder como controlar y no bruxar mientras estamos en estrés o en... También está la medicina del sueño, que que se hace más que todo para tratar como la apnea del sueño y reducir la actividad bruxista mientras estamos durmiendo. Y eso también ayuda pues, a mejorar la calidad de sueño del paciente. Y ya por último, la fisioterapia, que se realiza con una terapia orofacial en la que se incluyen masajes y ejercicios musculares
a reducir pues el bruxismo. Y esto ayuda pues a mejorar la movilidad. Y aparte de esto, pues también sé cómo manejar terapias de estrés. Bueno, posteriormente queremos traer todo lo que ya hemos mencionado a colación en el caso clínico, donde nosotros tenemos un caso clínico de la vida real, que es un ejemplo del uso del manejo digital, que nos parece interesante ver más allá, digamos, qué medios se pueden utilizar para el manejo de esta clase de pacientes, y por eso nos basamos en este caso específico. En la anamnesis tenemos una mujer de sexo femenino de edad de 35 años, de origen búlgaro, es profesional y es propietaria de un restaurante. Ella asiste a consulta debido a que busca mejorar su estética y también porque tiene sintomatología severa de la arteria derecha. Al examen clínico oral inicial vemos principalmente en el maxilar superior se revela pues una construcción metal cerámica en los dientes anteriores con ausencias dentarias de los dientes 18, 16, 25 y 26. Las restauraciones se encuentran en buen estado a pesar de que la mayoría por el bruxismo que ella ya presenta, algunas presentan leves desalojos o fracturas, como lo vemos en las tensiones que están en la parte palatina de los dientes, donde ya se revela la parte metálica de la corona metal cerámica. Para exámenes complementarios, el doctor en este caso le envía una tomografía de cono simple, donde se muestra una alteración intraarticular en la arteria derecha, más específicamente en el cóndilo, pues se ve que su forma sigue normal, más el odontólogo en este caso sugiere que el contacto constante de la eminencia articular contra el cóndilo está causando esta degeneración ósea, en donde se está absorbiendo parte del hueso en sí del cóndilo y también donde se presentan los osteofitos. Los osteofitos, para quienes no los conocen, son generalmente crecimientos anormales óseos pequeños que se dan en las articulaciones cuando se presentan diferentes sintomatologías como los que presenta la paciente. Entonces, en este caso, se manda un control terapéutico que se propone en 5 pasos. La fase primera es la desprogramación muscular, que se determina la posición terapéutica y la optimización digital, que en este caso será el odontólogo para planear todo el tratamiento de manera digital. La segunda es la planificación morfológica del maxilar superior. La tercera es el reposicionamiento no invasivo de la mandíbula con la férula. La cuarta es la colocación como tal ya de la férula y el control que se le dará a posterior a el tratamiento como tal con la férula grande. Y la quinta ya es la finalización con la restauración en las cerámicas. Como nos decía Mariana, en este caso también veremos la técnica o los tiempos clínicos de escalón en los que primero el doctor decide, temporalizar los dientes antes de, en este caso la afectación mayor es el maxilar inferior porque es donde se están presentando los desgastes fisiológicos del bruxismo más severos que en el maxilar superior, por lo que la paciente ya viene con restauraciones metalcerámicas previas. En este caso se utiliza la técnica escalonada que nos mencionaba Mariana, por lo que primero se temporalizará el maxilar superior para tratar el maxilar inferior, mientras se desprograma la ATM para ya poder entrar a poner las coronas del perú en ambos maxilares al mismo tiempo, y no poner primero arriba y después abajo. Entonces en la fase primera tenemos la desprogramación muscular y la determinación de la posición, pues todo esto con la optimización digital. Aquí vemos lo que les vengo comentando. El doctor o el odontólogo en este caso, de manera digital, hace un análisis y un diseño temporal de las coronas que hará en la parte superior y al mismo tiempo planifica de una vez con la aplicación la férula oclusal inferior, que en este caso no se aprecia tanto, pero que más adelante vean que esta planificación, esto como sombreado que se ve en el maxilar inferior sobre el color azul, es el diseño de la férula de manera digital, pero es una férula que se pondrá en el maxilar inferior. Ahora sí vemos en la segunda fase la planificación morfológica del maxilar superior. Aquí ya vemos que el odontólogo entra a diseñar como tal las coronas de circonio para el maxilar superior y para el maxilar inferior, utilizando dos técnicas diferentes. Para el maxilar inferior, él decide, hacer todo el diseño en encerado y hacer uso de la aplicación completamente para el diseño de las coronas del maxilar superior. Aquí vemos, pues, todavía en la fase 2, cómo la aplicación es capaz de proporcionar las coronas temporales que el doctor cementará de manera temporal en el maxilar superior mientras se desprograma la ATM con la férula en el maxilar inferior. Aquí vemos cómo la aplicación, con la ayuda de la aplicación Ceramide Mind y Exocad, nos permite, le permite al odontólogo en la fase 3 del reposicionamiento no invasivo de la mandíbula
proporcionar el espacio interoclusal entre el maxilar que se ganará con la placa o la férula oclusal, y aquí vemos ya se aparece un poco más el diseño de la placa biorelajante para el maxilar inferior con ayuda de la aplicación que les vengo comentando. Esta aplicación para el odontólogo del caso la recomendaba mucho porque le permitía acortar el tiempo clínico y también determinar factores muy importantes como lo son la lateralidad, que es un aspecto clave en el momento de realizar placas biorelajantes para pues, garantizar que en el maxilar superior no vayan a haber desalojos de las coronas temporales, y también de la protrusión. Aquí vemos ya en la cuarta fase, que es la colocación de la férula como tal, vemos como el diseño digital de la férula que vimos antes ya se aplica como tal al modelo diagnóstico y posteriormente al paciente con sus coronas temporalizadas en el maxilar superior. En la quinta y última fase, después de 3 meses de usar la placa biorelajante, se hace la prueba pues, en el modelo de las coronas de circonio y posteriormente en el paciente, y a su vez se retira la remoción de las coronas temporales que se habían colocado de manera previa. Aquí ya se colocan ambas, para ambos maxilares las coronas que se habían hecho digitalmente, ya como tal de circonio, tanto en el maxilar superior como en el maxilar inferior. Ahora, ¿qué complicaciones debería tener la paciente de no tratar el bruxismo? Vemos principalmente que el bruxismo no tratado es una actividad muscular excesiva que afecta el sistema estomatognático del cuerpo. Como odontólogos nosotros sabemos que nuestro enfoque casi que siempre el principal es el sistema estomatognático, por lo que es el que nos compone prácticamente toda la cavidad oral y todas las funciones de la cabeza. Entonces en este caso tenemos como el bruxismo afecta a los componentes principales para la función del sistema estomatognático. Vemos primero el componente dental, como la fuerza oclusal excesiva lleva a la pérdida de esmalte, como venían diciendo mis compañeros, y la exposición de la dentina, que generalmente causa hipersensibilidad o un cambio en la anatomía dental, como lo vimos en la paciente. También vimos que hay un componente muscular muy ligado en la hiperactividad muscular que causa fatiga, que esos son pacientes que generalmente se cansan mucho en el momento de comer, de masticar chicle, que no pueden hablar por mucho tiempo porque se les cansa muy rápido la mandíbula. Vemos dolor, rigidez e hipertrofia de los músculos, y algunas veces son pacientes que llegan con un crecimiento más de los músculos enteros o que se ven más fuertes los músculos debido al trabajo constante que están. Siguiente tenemos un componente articular que se ve principalmente en la alteración biomecánica, donde el dolor articular, el ruido articular con la crepitación y el desplazamiento condilar, como lo vimos en la paciente, que el desplazamiento condilar excesivo estaba ya causando degeneraciones óseas, como lo pueden ser la osteoartritis o los osteopitos que presentaba el caso previo. Finalmente vemos algo que se sale un poco del sistema estomatognático, pero que es un componente que igual tiene una relación muy importante dentro de lo que es la función masticatoria, que es el componente protésico. Nosotros vimos en el caso anterior cómo la paciente llegaba ya con restauraciones metalcerámicas, que algunas estaban desadaptadas debido a las fuerzas excesivas sobre las restauraciones, que causan generalmente fracturas o la deslimitación como tal en las restauraciones. Esto obviamente todo resulta en consecuencias psicológicas graves para el paciente, abrigadas en el estrés y la ansiedad. Bueno, acá vamos a hablar más que todo de la prevención del bruxismo y vamos a integrar todos los conceptos que ya vimos anteriormente. Bueno, lo que hablábamos es que el bruxismo es multifactorial, es decir, no tiene una sola causa en específico, es decir, que se tiene que tratar de manera integral. Acá decimos que para poder tratar al paciente lo primero que se debe hacer es la educación. Esta educación se hace en distintas fases. La primera pues es explicarle al paciente qué sufre y qué diagnóstico se le va a dar, digamos, tienes bruxismo, y se le explica por qué tiene el bruxismo. La otra es enseñar la posición en reposo, que es la posición ideal que debe tener un paciente para evitar el bruxismo, que es tener los dientes en reposo, es decir, no en máxima intercuspidación, y la lengua siempre debe estar en el paladar. Alertar sobre los signos de alarma que presenta el paciente, ya sea cefalea, dolor de cabeza, dolor muscular al despertar o el desgaste dental ya presente, y evitar hábitos que progresen o hagan evolucionar el bruxismo, como morder objetos, la onicofagia o masticar chicle. Para controlar el estrés, este es un factor muy importante en el bruxismo. Acá vemos diferentes fases, que es como las técnicas recomendadas que se le dan al paciente. Es importante en el bruxismo nocturno la higiene del sueño. Esta se da, digamos, manteniendo como reposo o calma antes de dormir, evitando pantallas, cafeína, alcohol antes de
de acostarse a dormir. También es importante como el manejo interdisciplinario, ya sea con psicólogos o para hacer como una terapia cognitivo-conductual, dependiendo ya del tipo de bruxismo que presente el paciente. Y también tenemos ejercicios de calma como es la meditación o lectura antes de dormir para relajar el cerebro antes de acostarse a dormir. Este es otro factor importante, que es el uso de férulas, las placas oclusales, para evitar el progreso del bruxismo o frenar ya las consecuencias que tenga el paciente ya en boca. Como beneficios pues está el disminuir el desgaste dental, reducir la hiperactividad muscular que presenta el paciente, y como consideraciones clínicas pues estar bien ajustada y acudir al odontólogo o al rehabilitador protésico que esté atendiendo el paciente para controlar los puntos de contacto y como vigilar que tenga una, como que se ajuste bien el tratamiento al paciente. Bueno, esto es como lo que ya había mencionado, que es el seguimiento periódico que debe hacer el paciente cada 3 a 6 meses, evaluar cómo sigue el paciente tanto oralmente y cómo sigue la férula o placa oclusal que se le dio, para ya sea volverla a hacer o ajustar los puntos de contacto o lo que haya que hacer dependiendo de cómo vaya la evolución del paciente. Como conclusiones generales, tenemos que el bruxismo es un trastorno multifactorial que involucra tanto factores psicológicos, ya sea del estrés, neuromusculares y factores que se presentan a la hora del sueño, por lo que requiere un abordaje integral. También tenemos que es importante saber y diagnosticar tempranamente a un paciente con bruxismo para evitar que se produzcan alteraciones o frenar las alteraciones que ya presente para que no sean tan avanzadas. Y las medidas preventivas, como ya las mencioné anteriormente, para disminuir la progresión de la enfermedad. Y el tratamiento no siempre elimina el hábito, pero sí reduce sus efectos, protegiendo las estructuras dentales, la ATM y los músculos. Estas son las bibliografías que usamos para el